Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquil de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombés sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse: ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 59. Au directeur, ne supprime pas, de David, Michtam. Quand Saül envoya des gens qui se mirent à surveiller la maison pour le mettre à mort. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. De ceux qui se dressent contre moi, puisses-tu me protéger. Délivre-moi de ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Des hommes de sang, sauve-moi. Car voici qu'ils ont guetté mon âme. Des hommes forts m'attaquent sans qu'il y ait révolte chez moi, ni péché chez moi, ô Jéhovah. Bien qu'il n'y ait pas de faute de ma part, ils courent et se préparent. Éveille-toi à mon appel et vois. Toi, ô Jéhovah Dieu des armées, tu es le Dieu d'Israël. Réveille-toi pour t'occuper de toutes les nations. Ne témoigne de faveur à aucun de ces traîtres malfaisants. Sans cesse, ils reviennent à l'heure du soir.
Sans cesse, ils aboient comme un chien et font le tour de la ville. Vois, ils font jaillir de leur bouche un flot de paroles. Des épées sont sur leurs lèvres, car qui écoute? Mais toi, ô Jéhovah, tu riras d'eux, tu te moqueras de toutes les nations. Ô ma force, vers toi je veux guetter, car Dieu est ma hauteur sûre. Le Dieu de la bonté de cœur à mon égard m'abordera. Dieu lui-même me fera contempler mes ennemis. Ne les tue pas, de peur que mon peuple l'oublie. Par ton énergie vitale, fais-les errer çà et là, et mets-les à bas, ô notre bouclier Jéhovah, pour le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres. Qu'ils soient pris à leur orgueil, oui, pour l'imprécation et la tromperie qu'ils débitent. Supprime-les dans la fureur, supprime-les pour qu'ils ne soient pas, et qu'ils sachent que Dieu domine en Jacob jusqu'aux extrémités de la terre. Qu'ils reviennent à l'heure du soir, qu'ils aboient comme un chien et fassent le tour de la ville, que ceux-là errent çà et là pour trouver quelque chose à manger, qu'ils ne soient pas rassasiés et ne passent pas non plus la nuit. Mais moi, je chanterai ta force, et au matin, je raconterai joyeusement ta bonté de cœur, car tu as été pour moi une hauteur sûre et un lieu où je peux fuir au jour de ma détresse. Ô ma force, pour toi je veux exécuter des mélodies, car Dieu est ma hauteur sûre, le Dieu de la bonté de cœur à mon égard. Psaume 56. Au directeur, sur la colombe silencieuse parmi ceux qui sont au loin, de David, Mictam, quand les Philistins s'emparèrent de lui à Gath. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Dieu, car le mortel a cherché à me happer. Faisant la guerre tout au long du jour, il m'opprime sans cesse. Sans relâche, mes ennemis ont cherché à me happer tout au long du jour, car il y en a beaucoup qui me font la guerre avec arrogance. Le jour où je prendrai peur, moi, je mettrai ma confiance en toi. En union avec Dieu, je louerai sa parole. En Dieu j'ai placé ma confiance, je n'aurai pas peur. Que peut me faire la chair? Tout au long du jour, ils ne cessent de nuire à mes affaires personnelles. Toutes leurs pensées sont contre moi pour le mal. Ils attaquent, ils se cachent, ils ne cessent d'observer mes pas, tandis qu'ils ont attendu mon âme. À cause de leurs méfaits, rejette-les. Dans ta colère, mets à bas les peuples, ô Dieu. Que je sois un fugitif, tu l'as déclaré toi-même. Mets mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas dans ton livre? À cette époque, mes ennemis retourneront en arrière le jour où j'appellerai. Cela, je le sais bien, que Dieu est pour moi. En union avec Dieu, je louerai sa parole. En union avec Jéhovah, je louerai sa parole. En Dieu j'ai placé ma confiance, je n'aurai pas peur. Que peut me faire l'homme tiré du sol? Sur moi, ô Dieu, il y a des vœux à ton adresse. Je t'offrirai des expressions de l'action de grâce. Car tu as délivré mon âme de la mort, n'as-tu pas délivré mes pieds du faux pas, pour que je circule devant Dieu dans la lumière des vivants? Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse.
Que leurs voies deviennent ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusé pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 124. Chant des montées de David. Si Jéhovah n'avait été pour nous, qu'Israël le dise maintenant, si Jéhovah n'avait été pour nous, quand les hommes se dressèrent contre nous, alors ils nous auraient engloutis vivants, quand leur colère flambait contre nous. Alors les eaux nous auraient emportés, le torrent aurait passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les eaux de la présomption. Béni soit Jéhovah, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme est comme un oiseau qui a échappé au piège des chasseurs. Le piège est brisé, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de Jéhovah, l'auteur du ciel et de la terre. Psaume 92. Mélodie, chant pour le jour du sabbat. Il est bon de rendre grâce à Jéhovah et d'exécuter des mélodies pour ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer ta bonté de cœur le matin et ta fidélité pendant les nuits,
sur un instrument à 10 cordes et sur le luth aux accords sonores de la harpe. Car tu m'as réjoui, ô Jéhovah, à cause de ton action. À cause des œuvres de tes mains, je pousse des cris de joie. Que tes œuvres sont grandes, ô Jéhovah. Tes pensées sont très profondes. L'homme dépourvu de raison ne peut les connaître, et le stupide ne peut comprendre cela. Quand les méchants germent comme la végétation, et que fleurissent tous ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant, c'est pour être anéantis pour toujours. Mais toi, tu es là-haut pour des temps indéfinis, ô Jéhovah. Car voici que tes ennemis, ô Jéhovah, car voici que tes ennemis périront. Tous ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant seront séparés les uns des autres. Mais tu élèveras ma corne comme celle du taureau sauvage. Je m'arroserai d'huile fraîche. Mon œil regardera mes ennemis. Mes oreilles entendront parler de ceux qui se dressent contre moi, les malfaiteurs. Le juste fleurira comme un palmier. Il grandira comme un cèdre du Liban. Ceux qui sont plantés dans la maison de Jéhovah, dans les cours de notre Dieu, ils fleuriront. Ils prospéreront encore durant les cheveux gris. Ils resteront gras et frais pour annoncer que Jéhovah est droit. Il est mon rocher, celui en qui il n'y a pas d'injustice. Psaume 69. Au directeur sur l'hélice de David. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux sont venues jusqu'à l'âme. Je me suis enlisé dans une boue profonde où il n'y a rien pour prendre pied. Je suis entré dans des eaux profondes et un courant m'a entraîné. Je me suis fatigué à crier, ma gorge s'est enrouée. Mes yeux se sont épuisés dans l'attente de mon Dieu. Ceux qui me haïssent sans raison sont devenus plus nombreux que les cheveux de ma tête. Ceux qui me réduisent au silence et qui, sans cause, sont mes ennemis, ceux-là sont devenus une multitude. Ce que je n'avais pas volé, je me suis alors mis à le rendre. Ô Dieu, toi, tu as appris ma sottise, et ma culpabilité ne t'a pas été cachée. Oh, que ceux qui espèrent en toi ne soient pas honteux à cause de moi, ô souverain Seigneur, Jéhovah des armées. Oh, que ceux qui te cherchent ne soient pas humiliés à cause de moi, ô Dieu d'Israël. Car à cause de toi j'ai porté l'opprobre, l'humiliation m'a couvert le visage. Je suis devenu un inconnu pour mes frères et un étranger pour les fils de ma mère. Car le zèle pour ta maison m'a dévoré, et les outrages de ceux qui t'outragent sont tombés sur moi. Et je me suis mis à pleurer pendant le jeûne de mon âme, mais cela m'a été en opprobre. Quand j'ai fait d'une toile de sac mon vêtement, alors je suis devenu pour eux une parole proverbiale. Ceux qui sont assis dans la porte ont commencé de s'intéresser à moi, et j'étais le thème des chansons des buveurs de boissons enivrantes. Mais moi, ma prière allait vers toi, ô Jéhovah, en un temps agréé, ô Dieu. Dans l'abondance de ta bonté de cœur, réponds-moi par la vérité de ton salut. Délivre-moi de la boue pour que je ne m'enlise pas. Oh, que je sois délivré de ceux qui me haïssent et des eaux profondes. Oh, que le courant des eaux ne m'entraîne pas, que la profondeur ne m'engloutisse pas et que le puits ne ferme pas sa bouche sur moi. Réponds-moi, ô Jéhovah, car ta bonté de cœur est bonne. Selon la multitude de tes miséricordes, tourne-toi vers moi et ne cache pas ta face à ton serviteur. Comme je suis dans une situation critique, vite, réponds-moi. Approche-toi de mon âme, revendique-la. À cause de mes ennemis, rachète-moi.
Toi, tu as appris mon opprobre et ma honte et mon humiliation. Tous ceux qui se montrent hostiles à mon égard sont devant toi. L'opprobre a brisé mon cœur et la blessure est incurable. J'espérais que quelqu'un me témoignerait de la compassion, mais rien, et des consolateurs, mais je n'en ai pas trouvé. Mais pour nourriture, ils m'ont donné une plante vénéneuse, et pour ma soif, ils ont voulu me faire boire du vinaigre. Que leur table devant eux devienne un filet, et tout ce qui tend à leur bien-être un piège. Que leurs yeux s'obscurcissent pour ne pas voir, et fais vaciller leurs hanches constamment. Déverse sur eux tes invectives, et que ton ardente colère les atteigne. Que leur campement muré soit désolé, que dans leur tente il n'y ait pas d'habitants, car ils ont poursuivi celui que toi-même as frappé. Sans cesse ils racontent les douleurs de ceux que tu as transpercés. Mets faute sur leur faute, et qu'ils n'entrent pas dans ta justice, qu'ils soient effacés du livre des vivants, et qu'avec les justes ils ne soient pas inscrits. Mais je suis affligé et endolori. Que ton salut, ô Dieu, me protège. Je veux louer le nom de Dieu par le chant, et je veux le magnifier par l'action de grâce. Cela aussi plaira à Jéhovah, plus qu'un taureau, qu'un jeune taureau qui porte des cornes, qui a le sabot divisé. À coup sûr, les humbles le verront, ils se réjouiront. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur aussi reste en vie, car Jéhovah écoute les pauvres. Non, il ne méprisera pas ses prisonniers. Que le ciel et la terre le louent, les mers et tout ce qui s'y meut, car Dieu lui-même sauvera Sion et bâtira les villes de Juda. À coup sûr, on y habitera et l'on en prendra possession. La descendance de ses serviteurs en héritera, et ce sont ceux qui aiment son nom qui y résideront. Psaume 27 de David. Jéhovah est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Jéhovah est la forteresse de ma vie. Qui redouterais-je? Quand les malfaiteurs se sont avancés contre moi pour dévorer ma chair, ils sont mes adversaires et mes ennemis personnels. Ce sont eux qui ont trébuché et qui sont tombés. Si contre moi un camp dresse ses tentes, mon cœur ne craindra pas. Si contre moi se lève la guerre, alors même j'aurai confiance. J'ai demandé une chose à Jéhovah, c'est ce que je chercherai, que j'habite dans la maison de Jéhovah tous les jours de ma vie, pour contempler le charme de Jéhovah et pour regarder avec admiration son temple. Car il me cachera dans son abri au jour du malheur, il me dissimulera dans le lieu secret de sa tente, il me mettra tout en haut sur un rocher. Et maintenant, ma tête sera bien au-dessus de mes ennemis qui sont autour de moi, et je veux sacrifier dans sa tente des sacrifices de cris de joie. Je veux chanter et exécuter des mélodies pour Jéhovah. Entends, ô Jéhovah, quand j'appelle de ma voix, témoigne de la faveur à mon égard et réponds-moi. À ton sujet, mon cœur a dit, cherchez ma face. Ta face, ô Jéhovah, je la chercherai. Ne me cache pas ta face. N'écarte pas avec colère ton serviteur. Tu dois devenir mon aide. Ne m'abandonne pas et ne me quitte pas, ô mon Dieu de salut. Si mon père et ma mère me quittaient, Jéhovah lui-même me recueillerait. Instruis-moi dans ta voie, ô Jéhovah, et guide-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas à l'âme de mes adversaires, car contre moi se sont dressés de faux témoins, et celui qui exale la violence. Si je n'avais pas eu foi en ceci, que je verrais la bonté de Jéhovah au pays des vivants.
espère en Jéhovah. Sois courageux et que ton cœur soit fort, oui, espère en Jéhovah. Psaume 17. Prière de David. Entends ce qui est juste, ô Jéhovah. Sois attentif à mon cri suppliant. Prête l'oreille à ma prière sans lèvres de tromperie. Que de devant toi sorte mon jugement, que tes yeux contemplent la droiture. Tu as examiné mon cœur, tu as inspecté de nuit, tu m'as affiné. Tu constateras que je n'ai pas projeté le mal, ma bouche ne transgressera pas. Quant aux actions des hommes, par la parole de tes lèvres, je me suis, moi, gardé des sentiers du bandit. Que mes pas saisissent tes pistes sur lesquelles mes pieds ne chancelleront nullement. Je t'invoque, car tu me répondras, ô Dieu. Incline ton oreille vers moi, entends ma parole. Rends merveilleux tes actes de bonté de cœur, ô Sauveur de ceux qui cherchent un refuge devant ceux qui se révoltent contre ta droite. Garde-moi comme la pupille de l'œil. Puisses-tu me cacher à l'ombre de tes ailes à cause des méchants qui m'ont pillé. Sans cesse les ennemis de mon âme me cernent. Ils se sont enfermés dans leur graisse, de leur bouche ils ont parlé avec orgueil. Quant à nos pas, maintenant, ils nous ont entourés. Ils fixent leurs yeux pour incliner jusqu'à terre. Sa ressemblance est d'un lion qui est impatient de déchirer, et d'un jeune lion qui se tient dans des cachettes. Lève-toi, ô Jéhovah, affronte-le en face, fais-le se courber. Par ton épée, fais que mon âme échappe aux méchants, aux hommes, par ta main, ô Jéhovah, aux hommes de ce système de choses, dont la part est dans cette vie, et dont tu remplis le ventre de ton trésor caché, qui sont rassasiés de fils, et qui mettent en réserve pour leurs enfants ce qu'ils laissent. Quant à moi, dans la justice, je contemplerai ta face. Je veux me rassasier quand je me réveillerai pour voir ta forme. Psaume 71. En toi, ô Jéhovah, je me suis réfugié. Ô que jamais je ne sois honteux. Dans ta justice, puisses-tu me délivrer et me faire échapper. Incline vers moi ton oreille et sauve-moi. Deviens pour moi une forteresse de rochers où je puisse entrer constamment. Tu dois ordonner de me sauver, car tu es mon rocher et ma forteresse. Ô mon Dieu, fais-moi échapper de la main du méchant, de la paume de celui qui se montre injuste et tyrannique. Car tu es mon espoir, ô souverain Seigneur Jéhovah, ma confiance depuis ma jeunesse. Sur toi je me suis appuyé dès le ventre, c'est toi qui m'as séparé des entrailles de ma mère. En toi est ma louange constamment. Pour beaucoup, je suis devenu comme un miracle, mais tu es mon solide refuge. Ma bouche est remplie de ta louange tout au long du jour, de ta beauté. Ne me rejette pas au temps de la vieillesse. Quand ma force s'épuise, ne me quitte pas. Car mes ennemis ont dit à mon sujet, et ceux qui guettent mon âme ont tous ensemble échangé des conseils, disant « Dieu lui-même l'a quitté, poursuivez-le et capturez-le, car il n'y a personne qui délivre. » Ô Dieu, ne reste pas loin de moi. Ô mon Dieu, hâte-toi à mon aide. Qu'ils soient honteux, qu'ils disparaissent, ceux qui s'opposent à mon âme. Qu'ils se couvrent d'opprobre et d'humiliation, ceux qui cherchent mon malheur. Mais moi, j'attendrai constamment. Oui, j'ajouterai à toute ta louange. Ma bouche racontera ta justice, tout au long du jour ton salut, car je ne suis pas parvenu à en connaître les nombres.
J'entrerai dans une puissance grandiose, ô souverain Seigneur Jéhovah. Je mentionnerai ta justice, la tienne seule. Ô Dieu, tu m'as enseigné dès ma jeunesse, et jusqu'à présent j'annonce tes œuvres prodigieuses. Et même jusqu'à la vieillesse et aux cheveux gris, ô Dieu, ne me quitte pas, jusqu'à ce que je révèle ton bras à la génération, à tous ceux qui viendront ta puissance. Ta justice, ô Dieu, va jusque dans les hauteurs. Quant aux grandes choses que tu as faites, ô Dieu, qui est comme toi? Comme tu m'as fait voir beaucoup de détresse et de malheur, puisses-tu me faire revivre, et puisses-tu me faire remonter des abîmes d'eau de la terre. Puisses-tu accroître ma grandeur, et puisses-tu m'entourer et me consoler. Moi aussi, je te louerai sur l'instrument à cordes pour ta fidélité, ô mon Dieu. Je veux exécuter des mélodies pour toi sur la harpe, ô Saint d'Israël. Mes lèvres pousseront des cris de joie quand je me sentirai disposé à exécuter des mélodies pour toi, oui, mon âme que tu as rachetée. De plus, ma langue, tout au long du jour, exprimera à voix basse ta justice, car ils sont devenus honteux, car ils sont devenus confus, ceux qui cherchent mon malheur. Psaume 109. Ô directeur, de David, mélodie. Ô Dieu de ma louange, ne garde pas le silence, car la bouche du méchant et la bouche de la tromperie se sont ouvertes contre moi. Ils ont parlé de moi avec la langue du mensonge. De paroles de haine ils m'ont entouré, et ils continuent à combattre contre moi sans raison. Pour mon amour, sans relâche ils s'opposent à moi, mais chez moi il y a la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prépose sur lui un méchant, et qu'un opposant se tienne sans cesse à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il sorte en méchant, et que sa prière devienne un péché, que ses jours soient peu nombreux. Sa fonction de surveillance, qu'un autre la prenne. Que ses fils deviennent orphelins de père, et que sa femme soit veuve. Que vraiment ses fils errent çà et là, et ils devront mendier, et ils devront chercher leur nourriture loin de leur lieu désolé. Que l'usurier tende des pièges à tout ce qui est à lui, et que des étrangers pillent le produit de son labeur. Qu'il n'y ait personne qui étende sa bonté de cœur sur lui, et qu'il n'y ait personne qui témoigne de la faveur à ses orphelins de père. Que sa postérité soit vouée au retranchement, que dans la génération suivante, leur nom soit effacé. Que la faute de ses ancêtres soit rappelée à Jéhovah, et le péché de sa mère, qu'il ne soit pas effacé. Qu'il soit devant Jéhovah constamment, et qu'il retranche de la terre leurs souvenirs, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'user de bonté de cœur, mais qu'il n'a cessé de poursuivre l'homme affligé et pauvre, et celui qui a le cœur découragé pour le faire mourir. Il aimait la malédiction, si bien qu'elle est venue sur lui. Il n'a pas pris plaisir à la bénédiction, si bien qu'elle s'est trouvée loin de lui. Il a été revêtu de malédiction comme de son vêtement, ainsi elle est entrée comme des eaux au milieu de lui, et comme de l'huile dans ses eaux. Qu'elle soit pour lui comme un vêtement dont il s'enveloppe, et comme une ceinture qu'il garde sainte sur lui constamment. C'est là, de la part de Jéhovah, le salaire de celui qui s'oppose à moi et de ceux qui profèrent le mal contre mon âme. Mais toi, tu es Jéhovah, le souverain Seigneur. Agis avec moi à cause de ton nom. Délivre-moi parce que ta bonté de cœur est bonne, car je suis affligé et pauvre, et mon cœur en moi a été transpercé. Comme une ombre à son déclin, je dois m'en aller. J'ai été secoué comme une sauterelle, mes genoux ont chancelé par suite du jeûne, et ma chair s'est amaigrie,
sans aucune huile. Et moi je suis devenu pour eux un objet d'opprobre. Ils me voient, ils se mettent à hocher la tête. Secours-moi, ô Jéhovah mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté de cœur. Qu'ils sachent que c'est là ta main, que c'est toi, ô Jéhovah, qui as fait cela. Qu'ils maudissent, eux, mais toi, puisses-tu bénir. Ils se sont dressés, mais qu'ils soient honteux, et que ton serviteur se réjouisse. Que ceux qui s'opposent à moi soient revêtus d'humiliation, et qu'ils s'enveloppent de leur honte comme d'un manteau sans manches. Je célébrerai beaucoup Jéhovah avec ma bouche, et au milieu de la multitude, je le louerai, car il se tiendra à la droite du pauvre pour le sauver de ceux qui jugent son âme. Psaume 7. Chant funèbre de David, qu'il chanta à Jéhovah à propos des paroles de Couche le Benjaminite. Ô Jéhovah mon Dieu, en toi je me suis réfugié. Sauve-moi de tous ceux qui me persécutent et délivre-moi pour que nul ne déchire mon âme tel un lion et ne m'arrache quand il n'y a personne qui délivre. Ô Jéhovah mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il existe de l'injustice dans mes mains, si j'ai payé de retour celui qui me rétribuait par ce qui est mauvais, ou si j'ai dépouillé quiconque se montrait hostile à mon égard mais sans succès, qu'un ennemi poursuive mon âme, qu'il rattrape et piétine à terre ma vie, et qu'il fasse résider ma gloire dans la poussière. Lève-toi, ô Jéhovah, dans ta colère. Dresse-toi contre les accès de fureur de ceux qui se montrent hostiles à mon égard, et réveille-toi pour moi, puisque tu as donné ordre pour le jugement. Que l'assemblée des communautés nationales t'entoure, et contre elle retourne en haut. Jéhovah lui-même prononcera une sentence contre les peuples. Juge-moi, ô Jéhovah, selon ma justice et selon mon intégrité en moi. S'il te plaît, qu'elle prenne fin, la méchanceté des méchants, et puisses-tu établir le juste. Dieu qui est juste, sonde le cœur et les reins. Le bouclier pour moi est sur Dieu, sauveur de ceux qui ont le cœur droit. Dieu est un juste juge, et Dieu lance des invectives chaque jour. Si quelqu'un ne revient pas, il aiguisera son épée, oui, il tendra son arc et l'apprêtera pour le tir, et pour lui-même il devra préparer les engins de mort, de ses flèches il fera des traits enflammés. Voyez, il y a celui qui porte en son sein le méfait, il a conçu le malheur et ne manquera pas d'accoucher du mensonge. Il a ouvert une fosse, il s'est mis à la creuser, mais il tombera dans le trou qu'il a entrepris de faire. Son malheur lui reviendra sur la tête, sa violence lui descendra sur le crâne. Je louerai Jéhovah selon sa justice, et je veux exécuter des mélodies pour le nom de Jéhovah le Très-Haut. Psaume 81. Au directeur sur la guitite d'Asaph. Oh, poussez des cris de joie vers Dieu, notre force. Poussez des cris de triomphe vers le Dieu de Jacob. Attaquez une mélodie et prenez un tambourin, la harpe agréable ainsi que l'instrument à cordes. À la nouvelle lune, sonnez du cor, à la pleine lune, pour le jour de notre fête. Car c'est une prescription pour Israël, une décision judiciaire du Dieu de Jacob. À titre de rappel, il l'imposa à Joseph quand il sortit par le pays d'Égypte. J'entendais un langage que je ne connaissais pas. J'ai écarté du fardeau son épaule. Ses propres mains se sont trouvées affranchies de la corbeille. Dans la détresse, tu as appelé, et j'ai entrepris de te délivrer. Je t'ai alors répondu dans le lieu secret du tonnerre. Je me suis mis à t'examiner aux eaux de Meriba.
Entends, ô mon peuple, je veux témoigner contre toi, ô Israël, si tu veux m'écouter. Il n'y aura pas chez toi de Dieu étranger. Tu ne te prosterneras pas devant un Dieu différent. Moi, Jéhovah, je suis ton Dieu, celui qui t'a fait monter du pays d'Égypte. Ouvre ta bouche toute grande et je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix. Israël ne m'a témoigné aucune bonne volonté, et ainsi je les ai abandonnés à l'obstination de leur cœur. Ils ont alors marché dans leurs propres conseils. Ah, si mon peuple m'écoutait, si Israël marchait dans mes voies, facilement je soumettrais leurs ennemis, et contre leurs adversaires je tournerais ma main. Quant à ceux qui haïssent Jéhovah intensément, ils viendront le flatter servilement, et leur temps sera pour des temps indéfinis. Et il continuera à le nourrir de la graisse du blé, et du rocher je te rassasierai de miel. Psaume 64. Ô directeur, mélodie de David. Entends, ô Dieu, ma voix dans mon inquiétude. De la force redoutable de l'ennemi, puisses-tu préserver ma vie. Puisses-tu me cacher loin de l'entretien confidentiel des malfaiteurs, du tumulte de ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant, qui ont aiguisé leur langue comme une épée, qui ont ajusté leurs flèches, paroles amères, pour tirer depuis des cachettes sur l'homme intègre. Ils tirent soudain sur lui et ne craignent pas. Ils s'ancrent dans des paroles mauvaises. Ils parlent de cacher des pièges. Ils ont dit, qui les voit? Ils ne cessent de scruter des choses injustes. Ils ont caché un plan astucieux, bien scruté. Et l'intérieur de chacun, oui, son cœur est profond. Mais Dieu leur tirera dessus avec une flèche, soudainement. Il s'est produit des blessures chez eux, et ils vous font trébucher, mais leur langue est contre eux-mêmes. Tous ceux qui les regardent hocheront la tête, tous les hommes tirés du sol prendront peur, et ils raconteront l'action de Dieu, oui, ils seront perspicaces quant à son œuvre. Le juste se réjouira en Jéhovah et se réfugiera vraiment en lui, et tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront. Psaume 38. Mélodie de David pour faire souvenir. Ô Jéhovah, dans ton indignation ne me reprends pas, dans ta fureur ne me corrige pas. Car tes flèches ont pénétré profondément en moi, sur moi ta main est descendue. Il n'y a rien d'intact dans ma chair à cause de tes invectives. Il n'y a pas de paix dans mes os à cause de mon péché. Car mes fautes ont passé par-dessus ma tête comme une charge pesante. Elles sont trop pesantes pour moi. Mes blessures sont devenues puantes. Elles se sont envenimées à cause de ma sottise. J'ai perdu contenance. Je me suis incliné à l'extrême. Tout le long du jour, j'ai circulé, attristé. Car mes reins sont devenus pleins d'une brûlure, et il n'y a rien d'intact dans ma chair. Je me suis engourdi, et je me suis trouvé broyé à l'extrême. J'ai rugi à cause du gémissement de mon cœur. Ô Jéhovah, devant toi est tout mon désir, et mes soupirs ne t'ont pas été cachés. Mon cœur a palpité très fort, ma force m'a quitté. Même la lumière de mes yeux n'est plus avec moi. Quant à ceux qui m'aiment et à mes compagnons, ils se tiennent loin de m'appeler, et mes intimes se sont tenus à distance. Mais ceux qui cherchent mon âme tendent des pièges, et ceux qui travaillent à mon malheur ont parlé d'adversité. Et tout au long du jour, ils marmonnent des tromperies. Et moi, comme un sourd, je n'écoutais pas. Comme un muet, je n'ouvrais pas la bouche. Je suis devenu comme un homme qui n'entendait pas. Et dans ma bouche, il n'y avait pas d'argument contraire. Car c'est toi que j'ai attendu, ô Jéhovah.
Toi alors tu as répondu, ô Jéhovah mon Dieu. Car j'ai dit, sinon il se réjouirait à mon sujet. Lorsque mon pied chancellerait, il prendrait à coup sûr de grands airs contre moi. Car j'étais prêt à boiter, et ma douleur était devant moi constamment. Car je me suis mis à exposer ma faute, je m'inquiétais de mon péché. Et mes ennemis qui sont vivants devinrent puissants, et ceux qui me haïssent sans raison devinrent nombreux. Ils me rétribuaient par le mal pour le bien. Ils s'opposaient à moi pour ma poursuite de ce qui est bon. Ne me quitte pas, ô Jéhovah. Ô mon Dieu, ne reste pas loin de moi. Hâte-toi à mon aide, ô Jéhovah mon salut. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière. Prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 129. Chant des montées. Ils se sont suffisamment montrés hostiles à mon égard depuis ma jeunesse, qu'Israël le dise maintenant. Ils se sont suffisamment montrés hostiles à mon égard depuis ma jeunesse, mais ils ne l'ont pas emporté sur moi. Des laboureurs ont labouré sur mon dos, ils ont allongé leur sillon. Jéhovah est juste, il a mis en pièces les cordes des méchants. Ils auront honte et retourneront en arrière, tous ceux qui haïssent Sion. Ils deviendront comme l'herbe verte des toits, qui, avant qu'on l'ait arrachée, s'est desséchée, dont le moissonneur n'a pas rempli sa main, ni le metteur en gerbe son sein. Et les passants n'ont pas dit « Que la bénédiction de Jéhovah soit sur vous. Nous vous avons bénis au nom de Jéhovah. » Psaume 3. Mélodie de David quand il fuyait à cause d'Absalom, son fils. Ô Jéhovah, pourquoi mes adversaires sont-ils devenus nombreux? Pourquoi beaucoup se dressent-ils contre moi?
Beaucoup disent de mon âme, il n'y a pas de salut pour lui auprès de Dieu. Et pourtant, toi, ô Jéhovah, tu es un bouclier autour de moi. Ma gloire est celui qui relève ma tête. De ma voix, j'appellerai Jéhovah lui-même, et il me répondra de sa montagne sainte. Pour moi, je veux me coucher afin de dormir. Oui, je me réveillerai, car Jéhovah lui-même continue à me soutenir. Je n'aurai pas peur des dizaines de milliers de gens qui de toutes parts se sont alignés contre moi. Lève-toi, ô Jéhovah, sauve-moi, ô mon Dieu, car tu dois frapper tous mes ennemis à la mâchoire, les dents des méchants, tu dois les briser. Le salut appartient à Jéhovah. Ta bénédiction est sur ton peuple. Psaume 127. Chant des montées de Salomon. Si Jéhovah lui-même ne bâtit la maison, c'est pour rien que ses bâtisseurs y ont travaillé dur. Si Jéhovah lui-même ne garde la ville, c'est pour rien que la garde s'est tenue éveillée. C'est pour rien que vous vous levez de bonne heure, que vous vous asseyez tard, que vous mangez de la nourriture dans les douleurs. C'est ainsi qu'il donne le sommeil à son bien-aimé. Voyez, les fils sont un héritage de Jéhovah. Le fruit du ventre est une récompense. Comme des flèches dans la main d'un homme fort, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme robuste qui en a rempli son carquois. Ils n'auront pas honte, car ils parleront avec des ennemis dans la porte. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquille de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombés sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, « Ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles. Des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager. Autrement, je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi.
Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 96. Chantez pour Jéhovah un chant nouveau. Chantez pour Jéhovah, vous tous, gens de la terre. Chantez pour Jéhovah, bénissez son nom. De jour en jour, annoncez la bonne nouvelle de son salut. Proclamez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses œuvres prodigieuses. Car Jéhovah est grand, et on doit le louer infiniment. Il est redoutable par-dessus tous les autres dieux. Car tous les dieux des peuples sont des dieux sans valeur, mais Jéhovah, lui, a fait les cieux. Dignité et splendeur sont devant lui, force et beauté sont dans son sanctuaire. Attribuez à Jéhovah, ô familles des peuples, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire qui appartient à son nom. Portez un don et entrez dans ses cours. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornements sacrés. Soyez dans de violentes douleurs à cause de lui, vous tous, gens de la terre. Dites parmi les nations, Jéhovah lui-même est devenu roi. Le sol productif aussi s'établit solidement, de sorte qu'il ne peut chanceler. Il va plaider la cause des peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit en joie. Que gronde la mer et ce qui la remplit. Qu'exulte la campagne et tout ce qui s'y trouve, qu'en même temps tous les arbres de la forêt poussent des cris de joie devant Jéhovah, car il est venu pour juger la terre. Il jugera le sol productif avec justice et les peuples avec sa fidélité. Psaume 18. Au directeur, du serviteur de Jéhovah, de David, qui dit à Jéhovah les paroles de ce chant, le jour où Jéhovah l'eut délivré de la paume de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit alors, « J'aurai de l'affection pour toi, ô Jéhovah, ma force. Jéhovah est mon rocher, ma forteresse, et celui qui me fait échapper. Mon Dieu est mon roc, je me réfugierai en lui, mon bouclier et ma corne de salut, ma hauteur sûre. Celui qu'on doit louer, Jéhovah, je l'invoquerai, et de mes ennemis je serai sauvé. Les cordes de la mort m'avaient encerclé, oui, des flots torrentiels de vauriens m'épouvantaient. Les cordes du Sheol m'avaient entouré, les pièges de la mort s'étaient dressés devant moi. Dans ma détresse, j'invoquais Jéhovah, et vers mon Dieu, je criais au secours. De son temple, il a alors entendu ma voix, et mon appel au secours devant lui est alors parvenu à ses oreilles. Et la terre se mit à osciller et à trembler, et les fondations des montagnes s'agitèrent. Elles oscillaient parce qu'il avait été irrité. Une fumée monta à ses narines, et de sa bouche un feu dévorait, des braises s'enflammaient jaillissant de lui. Alors il inclina les cieux et descendit. Une obscurité épaisse était sous ses pieds. Il venait monter sur un chérubin, il venait en volant.
Il venait d'un vol rapide sur les ailes d'un esprit. Il fit alors des ténèbres sa cachette tout autour de lui, comme sa hutte des eaux sombres d'épais nuages. Provenant de la clarté qui était devant lui, ces nuages passaient, grêles et braises ardentes. Et dans les cieux, Jéhovah se mit à tonner, et le Très-Haut lui-même se mit à faire entendre sa voix, grêle et braises ardentes. Il envoyait ses flèches pour les disperser, et il lança des éclairs pour jeter la confusion chez eux. Et les lits des eaux devinrent visibles, et les fondations du sol productif se découvrirent à ta réprimande, ô Jéhovah, au vent du souffle de tes narines. Il envoyait d'en haut, il me prenait, il me tirait des grandes eaux, il me délivrait de mon puissant ennemi et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre. Mais Jéhovah est devenu comme un appui pour moi. Alors il m'a fait sortir dans un vaste espace. Il me délivrait, car il avait pris plaisir en moi. Jéhovah me rétribue selon ma justice. Selon la pureté de mes mains, il me rend. Car j'ai gardé les voies de Jéhovah, et je ne me suis pas éloigné méchamment de mon Dieu. Car toutes ses décisions judiciaires sont devant moi, et ses ordonnances, de moi je ne les écarterai pas. Oui, je me montrerai intègre avec lui, et je me garderai de toute faute chez moi. Et que Jéhovah me rende selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec qui est fidèle, tu te montreras fidèle. Avec l'homme robuste qui est intègre, tu te montreras intègre. Avec qui se garde pur, tu te montreras pur. Et avec le tortueux, tu te montreras retors. Car le peuple affligé, toi, tu le sauveras. Mais les yeux hautains, tu les abaisseras. Car c'est toi qui allumeras ma lampe, ô Jéhovah. Mon Dieu lui-même fera briller mes ténèbres. Car grâce à toi, je peux courir contre une bande de maraudeurs, et grâce à mon Dieu, je peux escalader une muraille. Quant au vrai Dieu, parfaite est sa voix. La parole de Jéhovah est affinée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu en dehors de Jéhovah? Et qui est un rocher excepté notre Dieu? Le vrai Dieu est celui qui me ceint d'énergie vitale, et il accordera à ma voix d'être parfaite, lui qui rend mes pieds pareils à ceux des biches, et sur des lieux qui pour moi sont hauts, il me fait tenir debout. Il enseigne à mes mains la guerre, et mes bras ont plié un arc de cuivre. Tu me donneras ton bouclier de salut, et ta droite me soutiendra, et ton humilité me grandira. Tu ménageras un ample espace pour mes pas sous moi, et mes chevilles ne vacilleront nullement. Je poursuivrai mes ennemis, et je les rattraperai, et je ne reviendrai pas qu'ils ne soient exterminés. Je les briserai, si bien qu'ils ne pourront se relever. Ils tomberont sous mes pieds. Tu me ceindras d'énergie vitale pour la guerre. Tu feras s'écrouler sous moi ceux qui se dressent contre moi. Quant à mes ennemis, tu me livreras à coup sûr leur nuque. Quant à ceux qui me haïssent intensément, je les réduirai au silence. Ils crient au secours, mais il n'y a pas de sauveur, vers Jéhovah, mais il ne leur répond nullement. Et je les broierai tout fins, comme la poussière en présence du vent, comme la boue des rues je les répandrai. Tu me feras échapper aux critiques du peuple. Tu m'établiras chef des nations. Un peuple que je n'ai pas connu, ils me serviront. Sur un simple oui-dire, ils m'obéiront. Des étrangers viendront me flatter servilement. Des étrangers dépériront. Ils sortiront en tremblant de leurs remparts. Jéhovah est vivant, et béni soit mon rocher, et qu'il s'élève le Dieu de mon salut. C'est le vrai Dieu qui me donne des actes de vengeance, et il me soumet les peuples.
Il me fait échapper à mes ennemis en colère. Tu m'élèveras au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu me délivreras de l'homme de violence. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Jéhovah, et pour ton nom je veux exécuter des mélodies. Il accomplit pour son roi de grands actes de salut et use de bonté de cœur envers son oint, envers David et envers sa semence pour des temps indéfinis. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger, parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai, et je lui ferai voir mon salut.